Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú ferecani loiyóre aiccí. E ferecani ín duniyar uore añára Ruáingar dilottún honódino dur noóibo falla. Kiyólla añárar kessú kessú ahalak loi, hásilot loiyóre. Hásilotor dabai honó duniyair mazé dó nái bóli hoódde fúinni. Aññí boóut zagar mazé hóbor yían saiyí, hásilotor dabai honó duniyair mazé honó decór mazé beser teser né. Yíanoré taakid goijjí dé éçe bútore. Añárar ze honó uggúa insánor hásilotor dabai hoóde yían honomikká beser de yían loon nófai. Toi yíanolla bóli báiyain, aijja añárar hásilotor dara, añárar fiyálor dara, añárar kessú ocánti añára dur gorí nofarír. Yíanottú bicí ferecanit. Aññí onoráre ekkán guramikká ekkán bidiyo dahái. Onorá óito fare báiyain de añár biyuar ókkole beggúne siníba. Ziyán niki Arkanor Busidong muruni asé, Busidongor mamla ekkán botolor cíciri né náki manúicor cíciri, yián to nobuzír, sogó hom dekídde surotoré. Onorá ekká soó sai, saiyóre kessú hotá ókkol zehénottú giyói de yían onorá kessú báiyain de cíkai diba bóli acá gorír. Ki hoiyúm, ki nohoiyúm, yíanor dua dilottún kiliyar gorí neili giyói. Toi yíanolla bóli aññí báiyaindóre hañsé félai di, tóile ki hoiyúm de, ar añára ki goijjúm de. Añárar hásilotor dabai ká honó duniyair mazé nofair, ar besa kina noór. Náki añára Ruáingga eggúa hásilotor dabair fítture kúli saiyúm, yíanoré ekkána goríyore mocora diba bóli acá gorí. Cúkuriya báiyain, onorá deikkó. Yián óilde añárar Busidongor mamla. Tóile añárar Busidongor mamla aijja etodin baade kiyólla endilla botolor cíciri, dabar cíciri búa gara de, dabar cícirir nan ká óiye rastar mazé. Añárar kual añára fura di félaiyí. Yíanolla hoiyé de báiyain, hásilotor nizor fiyálor dabai hoóde honó zagat nobeser, mone hoódde añárattú uggúa fítturi kúlibolla. Ene fítturi kúlli, fítturi kúlli de fítturi íbar dabai yó honó hazot nozar fálla ken. Yíanolla bóli aijja añára endilla dukkót fori giyói. Zendilla gorí niki rastar mazé añára onorá dekílam, úde manúic íin zodi Mondu Busidong, Mondu Busidong orginor ebbare íin ebbe bad di rakó. Úde Busidong hárittu ziín niki botolor cíciri buwái garáiye de deikkó. Íin zodi tíaiye de zodi óile, uitará ei Mok bagi therese, Mok bagi accámba ókkole zettóttor hátiyar mari maruk, uottú sára honó hálot ma hótom óibo? Añáre onorá ekkána gorí yían mocora do. Honó hálot ma hótom óibo né? Noóibo. Háram noóibo. Toi ziín tíaiye úde íin hátiyar zodi añára zodi zurai nofarí de zodi óile, doñl loi laçí loi tíaile dua rastar mazé honó hálot ma tíai aibó né? Añárar ki hásilot adde? Adot hásilotor dabai gán ki e duniyar uore asé náki nái? Onorá ekká mocora diba. Dekíyore bicí ferecani lager, dekíyore bicí ocánti lager. Yían añár elaka, íin añár zat, íin eçe añár maa bóinain. Añár baf báiyain ókkol, éçe foran zargói de, gór sára, tor sára óigiyoi de éçe dua. Mogor hémayot goredde asé de. Allar ke kosom, éçe dua Mogor hémayot goredde asé de. Toi añárar ekkán dabai asé, añára zodi Rohingya zuban loiyóre, ahalak asé de zuban loiyóre, torikawala zuban loiyóre, añára zodi kessú hoilé, yián dabai dui lombor gua. Ek lombor dabai óiye de, ene oinno báca loiyóre, "Woi, la," en hoilé, íba óiye de asól dabai. Añárar Rohingya koumolla, añárar Rohingya koumolla asól dabai óiye de ekkán zinis. Woi hoiyé diya, oñl daháire ikká en hoiyé diya, la hoiyé diya, zai mottor, cúndor gorí zai mottor, ene diya cúru goillé, íba ar uitarár mukóttu zibonot hotá yián aibó né? Busidong ma beggún dhoóñr dhoóñr elomdara, beggún siyasatdan. Óto Iurup decór mazé zedún niki neelera bát háite boiyé de, éçe yó engori zuriyóre bát háite boiyé de, fothu yíano tuli diya foré Rohingyáttun. Íin ó Busidongor. Tabbe nosol ókkol, tabbe ókkol. Buijjó né? Ar hodún théngoré théng tuli diyóre boiyé diya, nalayekor fuain, íinor fothu yó diya foré. Agite boicce fán goríyore boilé yó, óde íinor fothu yó diya foré. Iurup decót asé de tolla. Íin bóle elomdar. Rohingya koumoré rassa rassa goijjé de, jinosaid gorédde, Mistor Thungkin naloi, Razauddin naloi, Kuni Selen loiyóre. Itará tiní zone miliyóre, dhairek dhairek Mog bagir loiyóre hémayot gorí, Mog bagiré thiañ foicá diyóre, Rohingya koumoré hótom gorédde. Onorá hoi faron yián? Saudi Arobottu areggúa asé, Házimma Bocirja. Dubaittú ezzon asé, goru sudar nammán fora giyói. Itará fañs-só maincé miliyan miliyan Mog bagiré dhoóñr dhoóñr hátiyar loibolla thiañ diyóre e fañs-só zone Rohingya koumoré hótom gorá badde, rassa rassa gorá badde, decóttu nelai di féla badde, Mogoré deccán di féledde. Tuáñra hoi faro né báiyain? Miliyan miliyan, ezzone miliyan miliyan thiañ di diyóre. Házimma Bocirja honó thiañ di faredde no. Házimma Bocirja óiye de, itará sairó zonor dhula. Dhula. Házimma Bocirja aró hádde. Toi añára onorá endilla hodún maincór, endilla hodún zanuar ókkolor fothu ókkol faile mottor ene WhatsApp gurufór mazé Rohingyar bazar ma aníyore tulí didde. Añáráttu kiní goríyore gairot nolage. Añára onoráttu gairot nolage. Miliyan miliyan thiañ Kuni Silinga loiyóre, Thungkin naloi, Rezauddin naloi. Itará tiní zone Mog bagir Thuman Ingare miliyan miliyan thiañ diyé de. Ehón taráre ki hoiyé? Ín elomdar, ín añára noódda siní. Hone hoiyé de? Thungkin na hoiyé, Thungkin na taráre hoiyé de ín. Mog bagir Thuman Inge. Toó begaretor fuaindóttu ódode e Thuman Ingar uba suwa fore. Ei, Rezauddin na, tottú sui zodi hom no moille tor beçire dis, baade tor zer fuare dis. Suibolla. Kiyá tottú, tuáñrattú suiyóre hom no moribó. Ín beci miça. Thuman Ingar ín beci miça. E Thungkin na, tui yó en goris, tottú suiye óile tor beçire adde tor fuaindóre dis. Ítarar ín beci miça. E Kuni Silinga, tui yó en goris, ódode. Hotá buijjó né? Tuáñrar, iba beci miça, modú, modú. Miliyan miliyan thiañ diyóre Ruáingga koumoré rasta rasta gorá bái baade tuáñrattú honókkan dhokument nái yián hoiyóre añára Ruáinggar elómdar hoddín añára noóddo así ni. Añára tuaiyóddo nofair. Eén hoiyé de yián fúinno toó. Óine? Yá, tuáñrar dó hom moijjé. Tuáñra ítarattúno getót, añára Ruáingga koumottúno getót. Dilottú neeli giyói de. Yá, ó tuáñrar beçi fuain loi tuáñra nizama galbon goríyore ek fúra dó abas notulí nizam mari tákiba. Añára noiya niu lidar añára tulír ódode Irup decót. Añára tulír abbar. Íinoré ya gorí saiyúm, tulí saiyúm. Ódode tuáñrar nan zodi nalaiye ki goillé, ódode íinoré yó engorí úñriyóre gólai félaiyúm. Hotá yián mone rakíyo. Yá tuáñrar nan zodi gorédde zodi óile, ódode íinoré yó engorí úñriyóre gólai félaiyúm. Yián mone rakís. Mogor ítara yáddua e hátgana goijjé dé, íinor íin tuáñra aziya 16-18 bosór goijjó hoódde, ek zora boróddo nógoró. Ítarar ya goijjé dé íinoddó. Hotá buijjó né? Toó añár Ruáingga koum ókkol, añár Ruáingga baf báiyain ókkol, añár Ruáingga koumoré de engorí rasta rasta goijjó, goijjé. Ar óiyo, onoráttuno dó imani gairot hódin ek fúçaddo nái. Onoráttu góror mazé baiththá dó nái. Eçé añárar Arkanor mazé fottí góror mazé laçí, sair faittá, sair faittá, hóri gasór laçí. Eéne báiye re báiye zodi címa théla thélimma hoziya bazáile, duñri lamba dó ekkán loi neeli, duñri sair faittá laçí loiyóre neeli, zó gasór. Dham dham bari mariyóre durot mazé mari féli faro, tura. Eé? Yaka ude, Mok ude, anoile tuáñra eçé hó házar óiba? Mok anoile 1000 aiyé, 1000 asé, yót. Tuáñra nelai dedde yót. Náki tuáñrar edún asé? Ó maa boinain ókkol, tuáñra rasta rasta óiyo de íinoré hoóidde. Náki tuáñrar edún asé? Asé né? Nái. Ítara ekzonolla tuáñra bohomot 50 zonor dor óiba. Astagfirullah azim. Ítara hókumot noó noó ni? Ítara ódde bagi noó ni? Eé? Ín Mok Bormar plan. Busidongor hárir mazé gom 10cúa hátiyar no fuça. Otometik keéngorí diyóre, gáñthi gán háliye gorí de, taráre gólai diyé de. Tuáñrar sogór mazé kene héçaiya fuke baf fainné niki? Eé? Ítara larái goríyore militeri duñraiyé de niki? Eé, ín militeri goijjé de noó niki? Militerir fundottú lou zadde tolla militeriye yián mouka diyóre goráiye de. Eé? Ítara hókumot noó noó ni? Tuáñra ítara loi hoijja ká bazai no faro? Ítara loi hoijja bazaite ki óde? Tuáñra pablike bazaiba de na. Ude ezzonor uore tuli diba. Ruáingar fuain 8-10 zon zehón átiyat óijje, íinor uore tuli diba. Tuáñra íinor fúañti sát keno do? Tuáñra íinor fúañti sát keno do? Eé? Ude kosúri tarár gín, taráre doódde dekír. Tará ki goittó? 8-10 zone ki goittó? Tuáñra tarár fúañti miliyóre, tarár fúañti átiyar loó na. Fuainnúne engori ader goríyore engori sibi dóriba. Cúna háñte dola goríyore baade Mogore diba. Mogore tahotola banaiba. Ruáingar fuain íinoré doó na, íinoré sát doó na. Eé? Tuáñra engori zodi sát dile, tuáñrattú zodi rasta rasta endilla, toóu zodi rasta rasta ówa forer hoilé, ettór mazé añára sogé dekíyum. Ruáinga koume sogé dekíbo noní? Zoçor zoçor maribó noní ette lati? Íba bafók goi añár. Tuáñra zodi sát di baade giyó, aññí tuñí adde sát di baade giyó zodi, añárálla zodi eçe Arkanor moidanor mazé, Arkanor farar mazé, Arkanor decór mazé ham nogorédde zodi óile, dham dham lati mari mari óre no na. átottú hátiyar loi félaibó dé Rohingya koume. Tuáñra sát diyóre nokásor. Aziya rasta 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 dorbodor óiyore duniyaire aró dahódde. Endilla mariyóre duniyaire dahó na. Mari baade duniyaire zodi daháile, duniyaiye bisar gorí dibó de. Tuáñra no mariyóre fiça háiba, tuáñrar bisar goríbo? Háre mone goríbo? Fiça hoó en hoibó de. Acá gorí de báiyain, bicí lamba ói zaiboi, iín hotá yó no furaibó. Acá gorí de durot buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.